sai da kyang i kum som thum kum riat dam lo mi ngor pa chun van mi in tili an chang ter chani dop ding in anga ki boy jisu ara thawin na i pha la in fe o ati abai say lo Nazareth jisu in adam ter Achoy sin hiang tanin atak sa chulo lana ka mangin khovel nom nak achen pathianin hosi shwai kirding afial anun thang in sunga lo lang uire ngai dam thei tu kan pathian si in petu jisu asi atu dot na ramri anei lo amin na chun sual rual cha akha tu ke ning zak mual phawin khodang tang ngam lon lei sin bi in akun jisui du do le asang fanak chun ka fanu tin akau an kanem tin asomi aswal nak athasa swal nak in petu jisu asi atu dot na ramri anei lo amin na chun